Mou nahi ahile, nateh jong tu mama in ana ngailu in. Teh nahile, tu pettah in namou jong ana ngailu in. Insunga u le naote hon jong ahung lut na unu, na naonu jong ana ngailu uvin. Nagalhunna na u na nao jong ana ngailu, ana huikhom, ana huikhom la. Kilungset tah hinkho mang ding hi ikiti, leiset hinkho hi achom behseh jeng in ahi. Damlai hinkho sunga kingailut hi athupi joi. Thi nunga kingailutna action tamtah tah kipudoh ho hi damlai nikho sunga lungsetna chang jou lou ahi khah le, thi nunga lungsetna ivetsah nau hi ama ding lhasetna ahi ti hi kaseidoh nom ahin. Tuni hin hiche message a kona Pathen in malsomna eipeu hen lang, ibonchauvin kingailutna lungthim Pathen in eitupi jing u hen lang, damlai sung hin kingailu u hitin, damlai sung hin homthona hinkho mang khom te ti achaina kei kaga sei da, angai jouse Pathen in phattheina boh hen.